Ai Taata, omu ibara lya Yesu, ekiro kya hati twebundaize omu maiso gaawe, nitukusiima kandi nitukukugiza. Oli Ruhanga ow'amaani, oli Ruhanga ow'ekitiinisa. Osemeriire, ai Mukama. Omu mukono gwawe harumu okujuna, omu mukono gwawe harumu okucungura, omu mukono gwawe harumu amaani. Mukama nitukusiima habw'ekiro kya hati. Twizire Mukama kusabira boona abakwetaaga kukizibwa. Ntweta esagama ya Yesu, esagama y'Omwana gw'Entaama, esagama eyahairweyo eyaseserwe habwaitu. Leka esagama ije Mukama wange, ecungule obwomeezi bwabo abali haihi kufa Mukama. Abadokita balemerwe, abadokita tibamanyire. Ntweta esagama ya Yesu, ntweta esagama ya Yesu, Ntwete esagama ya Yesu okubungira obwomeezi bwabo abali kubi omu marwarro, abali kubi omu maka. Esagama ya Yesu Mukama, esagama ya Yesu niyo tukweta ekiro kyahati. Leka okukiza kwawe Mukama kwije mu mubiri gwa buli omu akwetaga kukira ekiro kyahati. Leka esagama yawe eyogye esagama yabo, eyogyemu buli kahuka, eyogyemu buli rufu, eyogyemu buli ndwara, Eyogyemu buli marogo, eyogyemu buli kintu kyona eky'omunyanzigwa atairemu ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Leka esagama ya Yesu ebingemu buli burofu bwona obu omunyanzigwa Sitaani ataire mu mubiri gw'abantu baitu ekiro kyati. Ntwanga buli eky'omunyanzigwa Sitaani abyaire mu mubiri gwabo. Mukama, ihamu buli mahwa ga Sitaani, ihamu buli marogo aga Sitaani, ihamu buli bizimba omu ibara lya Yesu, ihamu buli burwaire Mukama, buli kahuka kaihemu omu sagama yabo. Ekiro kyati Mukama, rubata mu magufa gaabo, ohangemu obwomeezi. Leka orwoya orw'Omwoyo Arukwera ruhange obwomeezi omu mubiri gw'abantu baitu ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Mukama, obu tukusaba ntugamba amabara gaabo, leka bakizibwe ekiro kyati. Leka bakizibwe Mukama wange. Hindura enyikara omu ibara lya Yesu. Ababaire batekeriize kufa ekiro kyati tibajja kufa omu ibara lya Yesu. Hindura enyikara Mukama wange. Ababaire bali kubi Ekiro kyati leka bafoke babe kurungi omu ibara lya Yesu. Mukama tugirre embabazi. Mukama tugirre embabazi. Mukama tugirre embabazi. Okize abarwaire baitu. Okize abarwaire baitu Mukama. Otabaleka kufa ai Taata. Mukama kiza. Mukama kiza. Mukama kiza. Kiza ekiro kyati Taata. Oburwaire Mukama obulemere ba dokita, obulemere emibazi, obulemere ebijuma. Ekiro kyati Mukama bunga omu maani gawe ag'amaani, ai Ruhanga owa Isaleeri, ai Ruhanga wa Abburahamu na Isaleeri, imuka ekiro kyati, imuka Mukama, imuka Yesu, imuka Yesu, ai Ruhanga wa Abburahamu, Isaaka na Isaleeri, ekiro kyati imuka, ekiro kyati imuka, iwe ayacungwire abantu baawe kubaiha Misiri, iwe ayacungwire abantu baawe kubaiha mu banyanzigwa abaali nibagenda kubaita, Ayacungwire Abayudaaya omu bwire bwa Esita obu bakaba batekiire kufa. Cungura abantu baawe kuruga mu kufa, Mukama. Ekiro kyati, ai Yesu, leka omwoyo ogwita abantu batakahikire guculezebwe esagama ya Yesu. Iwe omwoyo ogwita abantu batakahikire, noculezebwa esagama ya Yesu. Iwe omwoyo ogunyakwita abantu batakahikire, nguculezebwa esagama ya Yesu. Rubata Mukama w'abakama, rubata okize. Rubata Mukama, ocungule boona abakwetaaga kukira ekiro kyati. Ntwangirra amaani ag'omunyanzigwa Sitaani, ntwangirra okufa, ntwangirra okufa, ntwangirra okufa omu ibara lya Yesu. Ntusiba amaani ag'ekituuro omu ibara lya Yesu. Ntusiba amaani ag'esanduuko n'okufa omu ibara lya Yesu. Ntusiba amaani aga Gehena omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati ntukingura obwomeezi obwa Ruhanga ow'amaani, ntuleeta obwomeezi obwa Yesu Kristo Bwija omu mibiri y'abantu abatukusabira ekiro kyati, bubungira emibiri y'abantu baitu omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera, rubata n'amaani gawe, rubata n'amaani gawe, leka embeho yawe ey'obwomeezi ebungire abantu ba Mukama, ebungire abantu baitu, baleme kufa baitu bomeere. Webale Mukama w'abakama habwokuba ohuliire esaara zaitu. Webale Mukama habwokuba notuha amaani ag'okusaba, notuha amaani ag'okubesengerereza, notuha amaani ag'embabazi zaawe okwongera kubaleeta mu maiso gaawe. Webale Mukama habw'okukiza abantu baitu. Ntusaba ntusiima kuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.